Bangladecór kempor mazé zedún manúic asó, ze tará fathi gorér buli hoiyóre, cuni cuni buli hoiyóre, hodún niyolila, iíne añárar hodún furan siyasot goríya ziín asé híin loi miyai, Amerika só, Bangladec só miyaiyóre, añárar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire Bangladecór mazé gereftar goijjé dé. Hon hotálla? Amerikaye Bangladecór armi diyóre, 10,000 átiyar diyóre, Bormar mazé ALP adde ULA, AA, ARSA. Eçe ARSA yó leikké. Sair fatire átiyar dibolla, yián de asé Bangladec loiyóre de asé, ítara hotábattára goríyóre ettifak goijjé. Ettifak gorónor zoriya ítara Mog bagi loi endilla gom óiye dé, yiánor uore Bangladece añáráre dibo hoiyóre lekér, Amerikaye hoór, Bangladece añáráre dibo né? Añáráre der né? Bangladece zodi añáráre dedde hálotor mazé news yián deikké dé hísafe, honó dino añárar Háfez Ataullare ki no goittó, gereftar no goittó, Abu Ammar Jununire. Ítara gereftar goijjé dé, Amerikaye añáráre dibolla hoiyé dé óileyo híyan lakiyóre, Mog bagir loiyóre ítara besakina ói, Amerikar torfóttu Cinare dabaibolla, átiyar doijjé dé fathi iín loiyóre, bol goríbolla Amerikaye Bangladec diyóre Amerika no bazi, ham yián goríbolla. Ham yián gorédde óiyeri, ítara añáráre átiyar dibo né? Honódin de no dibo, añár buzánot aiyédde. Ítara añárar borat honódin no dibo. Bangladece añárar azadi honódin no sar. Rohingya azad ói zoggói, híba ítara honódin sópponot adde, gufonoto, fottónoto honódin no goríbo. Kiyólla? Rohingya endilla hálotor mazé táke dé óile tarálla dhoóñr uggúa bizines, dhoóñr uggúa fekteri Rohingya. Yíanolla bóli ítara añáráre honódin goittó no dibo. Ó kempot asó dé baf báiyain, maa bóinain ókkol, groundor bútore zedún manúic asó, tuáñra óileyo mora, no óileyo mora. Allar rastar mazé jihad fi sabilillah hoiyóre moro, báiyain ókkol, rasta yián baade nái. Kempor mazé zetará asó, 8 bosór ói giyé goi. Aró zodi 3 8 24 bosór óileyo, ítara añáráre azadi eéngorí bálai gorí dibo hoóde yián kolfona yó no goijjó. Zar añçu boddi teti aibolla kucíc goró. Añáráttu kule hale asé dé uggúa fathi ARSA, ARSAr fúañti miyain, ARSAre jane male modot gorí, kurbani diyóre nizor hók loibolla cesta goró bazi ókkol. Ítara ziyán dhoóñr fuain kélar, Rohingyare loiyóre yían becá-becí dhoóñr fuain. Kiyólla, añárar murobbi ókkol munafek dé, besakina goróya dé hétolla. Añárar Rohingyar murobbi ókkol ziín, ei Bangladec loi miyaiyóre, Amerika loi miyaiyóre, ítara zodi añárar cacú ziyán Amerika átiyar dibo hoódde híyanor mazé zodi añáráttu fathi asé, ARSA asé, ARSAre zendilla tuáñra Mog bagire átiyar diba hoódde héndilla añáráre yó fúan fúan diba de híyan cacú goró hán hoói zodi hotá hoitó buli, añáráttu hímmot tákito, añáráttu ekkán etekad tákito, biccác óito, ítara añáráre baikát goríbo dé, Bangladece añáráre besakina goríbo dé, bazi ókkol, meérbani gorí gorí Allar waste zetará asó kempor mazé jane male kurbani diyóre, fuzzíain diyóre, mal doulot diyóre, nizor wotónore loibolla cesta goró, aijjó wokto asé bazi ókkol. Duniya yián ze mari fare, hítar fúañti, ze mare, hítar fúañti, fiça hade hítar fúañti no. Ó bazi ókkol, yián to hoddinor mazé hoddinor ni. Pakistane zettót, Urus tul zettót Indiyare mari diyé mogor, ela Pakistan ki ói giyói, zindabad. Buijjó né? Hétolla hoiddé Rohingya ókkol, buzó bazi ókkol, buzíbolla aijjó thaim asé. E bura bolot ókkol ziín añár koumore besakina goittó sar, Allaye ítarare kamiyab no gorók. Allaye ítarar sóicore adde fikirore batil gorí douk. Allahumma amin. Rohingyar sóic adde Rohingyar mujahid zetará asé, Allaye ítarare bolond gorók. Arkanor zobinor mazé mujahidore kamiyab gorók. ARSA zindabad, ARSA zindabad. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.